Kai, ya ndai gaw, kumyi ra nnan, nnan rai nga, dai anhte, nnan ngu shaloi gaw, yi hpa n rawng ai hku rai nga, kumyi ra gaw, install galaw ai, nnan galaw shaloi na, kumyi ra gaw hpa n rawng ai hku, plain program wa ma yu ai. Dai anhte standard hku na hpa n rawng shi ndai kumyi ra, Windows install galaw shaloi na, n chye na matu lai i daw, bang dan na hku rai nga, daw program ni hku na, ndai nambat langai hku na anhte bang na, bang la ai lam gaw, dai file ni hpe hpyen ai shaloi, zawn re ni, kan umang gaw san ga nga jang, dau rai na re. Dau ndai file ni gaw RAR file ni rai nga ndai. Dau RAR file nga, dai WinRAR hte galaw zip dan dai hpe anhte hpyen na shaloi anhte lang ra. Dai hpe, gara hku download galaw na, gara hku install galaw na, majaw gara hku lang na hpe matun na hku rai nga. Okay, na chyam lu saga. Okay, sa na, WinRAR. Na daw shawng pru wa gaw, i na gara wa de mai download ai, shi na website ni galaw hkap pru wa daw, website de shawng na wa la nga, WinRAR. WinRAR hte ndai gaw, ndai gaw Netherlands website, ndai Netherlands website rai nga shawng na ndai de i, ndai gaw English website, ndai shi na website madung rai nga ndai gara gaw madung re nga hpe matun ai shara, ndai hpang na lu na i, ndai ni website madung ni hpe ndai bu gaw mu lu na hku rai nga. Ndai website madung gaw ndai Netherlands website re majaw, ndai gaw Netherlands domain hte, ndai gaw daw rai, anhte gaw click dat ai nga. Shu la, dim daw gaw, ndai Netherlands version, dan daw Netherlands version, no English version gaw nang gaw, 32 bit, tu na computer gaw 64 bit a jang ndai mai lang ai, 64 bit a jang nang pu na 64 bit, nang gaw English version, daw English version, dai anhte ya English version hpe lang ai gaw, English version, the save, jan gaw desktop hpe lata da na, gaw save di da na, save di na matu lai, tu n chye na matu, jan close, close na, ai gaw ngai masat, nang dai ban hte install galaw dat na re, dai, right click hku open di tim mai ai, open di jang gaw run, ai nang jang install, majan daw shi default hku na ma hkati hpe select galaw da ya na, select n galaw da jang gaw select all lang bai dip dat i jang, teachers jang, okay. Daw done bai dip dat jang se, ngut se. Yu, a jang ya shi zip file ni hpe ndai hku mu se. File matu chyawk da file ni hpe ndai shi ndai hku, laika buk masum hte, dai buk zan hte shi matun na hku na ya anhte, hpyen myit, anhte mai hpyen ai shaloi, mai hpyen ai file ni hpe anhte ya ndai hte mai hpyen se. Kai ya anhte dai hpe gara hku galaw na nga jang, anhte gaw sa ga, document gaw, anhte download galaw da file. Yu, myit gaw ning n rai taw ya na, ya ndai laika buk hte madun se, WinRAR, dai hku mai hpyen ai. Dai hku mai hpyen ai lam hpe lai i, tsun dan yu le. Dai hku mai hpyen ai. Dai hpe anhte file ni download galaw shaloi i, hpang na video ni hta mung galaw hkra mu na re, dai hpe gara hku galaw na, hau hte sayang ai i, gara lang na nga baw. Yang file da, file hpyen na matu sha ne, file ni hpe chyawk ai gaw tim mai lang ai hku nga. Dai gara hku galaw na nga jang, dai file hpe hpyen na nga jang, right click, matu ning e chyawk da file ni hpe i sumla hpe, hpa hpe nang gaw hpyen na nga, dai hpyen ai. Ai hpyen na nga jang, right click galaw na, gaw extract, extract here nga hpe dip dat na. Extract here nga jang gaw ndai gaw sha bai hpyen na, ndai hpa bai hpyen na. Anhte shawng nnan ndai hku loi hku galaw yu ga i. Loi hku galaw yu ga, nga jang gaw extract here galaw dat yu ga. Extract here nga jang gaw, shi ndai hpa bai hpyen sai file ni hpe. Yo, ndai bai, ndai hpa, yo, ndai shi gaw file hpe hpyen da sai ga re. Ndai hpyen da. Okay, dan extract hpe, extract file ngu hpe dip jang gaw, anhte location hpe ta ya. Location gaw gara hpyen na i, file ndai hpe gara hpyen na, jang gaw desktop gaw hpyen na i, mai computer gaw yang ndai hard disk hkawng nga, hard disk gara hpyen na i, anhte ya shawng chye hku i, desktop gaw hpyen na nga, desktop gaw. Okay, desktop lata, desktop hpe shawng lata check click da na, okay. Na shi ya desktop gaw hpyen sai yu. Ndai hku mai hpyen na i, gara hku hpyen yu tim mai ai, dim de loi hku na hku mai hpyen na ngu i. Yau, n ma chye hkra n ga i, anhte ya shawng desktop na lang na hpe shawng, desktop na lang na nga. Loi na hku i, hpa galaw desktop gaw galaw na, galaw gaw de loi htum na se. Na delete galaw saga, ndai wa ngut sai ram jaw. Dai hte seng na, dai WinRAR hte seng na gaw video, ndai gaw, jahtum da na, ya, ndai hpyen da hpe, ndai gaw, WinRAR hte seng i, grau hku download grau na, grau hku hpyen na, grau hku install grau na, grau hku bai bang la na e, dai hte seng na madun ai lam re majaw gaw, ndai lam sha rai sai. Hpang na video hta bai hkrum ga.